Hepimizin çocukluğundan bir parça taşıyan, belki de onur ve sadakat üzerine okuduğumuz en dokunaklı hikayelerden birine, Ferenc Molnar'ın Pay Sokağı Çocuklarına dalıyoruz bugün. Bu aslında sadece bir çocuk romanı değil. Bu bir avuç toprak parçasını vatanı olarak gören bir grup çocuğun dostlukla, cesaretle ve ne yazık ki ihanetle dolu mücadelesinin hikayesi. Hadi gelin, Budapeşte'nin o tozlu arsalarında onur ne demek, vatan ne demek bir kez daha hatırlayalım. İşte bütün hikayeyi özetleyen cümle bu aslında. Düşünün ki yetişkinlerin baktığında sadece 2 metruk bina arasında kalmış, işe yaramaz bir toprak parçası gördüğü yer, o çocuklar için burası sonsuz bir ova, keşfedilecek bir kıta demekti. Burası sadece bir oyun alanı değildi. Kurallarını kendilerinin koyduğu, onlara ait küçücük bir vatandı. Peki bu minyatür krallığın sakinleri kimlerdi ve Alan adını verdikleri bu kutsal toprakları nasıl koruyorlardı? Gelin şimdi bu krallığa ve onun sadık savaşçılarına biraz daha yakından bakalım. Gözünüzde canlandırmaya çalışın. Bir yanda eski bir tahta perde, diğer yanda soğuk, gri apartman duvarları. Yetişkinler için hiçbir anlamı yok. Ama o çocuklar için orası, odun deposuyla, siperleriyle, kaleleriyle adeta bir vahşi batı kasabası, bir orman. Kısacası ait oldukları, kendileri olabildikleri tek dünya. Tabii böyle bir krallığın kendine ait bir ordusu da vardı. Ve bu orduda herkesin bir rütbesi vardı. Yüzbaşılar, teğmenler, hepsi birbirini büyük bir ciddiyetle selamlıyordu. Ama bu şanlı orduda sadece ve sadece bir tane rütbesiz asker vardı. O küçük, sarışın, pek de kimsenin ciddiye almadığı ama hikayenin en sonunda en büyük kahramanı olacak olan çocuk, Nemeçe. Her savaşın bir kıvılcıma ihtiyacı vardır, değil mi? İşte Pay Sokağı'ndaki savaşın fitilini ateşleyen şey ne bir silah ne de bir yumruktu. Sadece tek bir kelime. Ve bu kelime, o dönemin Peşte sokaklarının acımasız, yazılı olmayan bir kanunuydu adeta. Güçlünün, zayıfın malına el koyma hakkını tek kelimeyle ilan etmesiydi. Kaba kuvvetin özetiydi. Yani birisi size Einstein dediğinde bu şu demekti. O elindekini şimdi bana veriyorsun çünkü ben senden daha güçlüyüm. Zorbalığın, kabadayılığın tek kelimelik bir manifestosuydu. Ve o kelimeyi duyduğunuzda elinizdekileri savaş ganimeti olarak teslim etmekten başka çareniz yoktu. İşte her şey tam da bu olayla başlıyor. Grubun en zayıf halkası, o rütbesiz Nemeçek, müzik bahçesinde tek başınayken korkulan pastor kardeşler tarafından sıkıştırılıyor. Ve o gün kazandığı bütün misketler tek bir Einstein kelimesiyle elinden zorla alınıyor. Bu, Nemeçe'ye yapılmış kişisel bir hakaretten çok daha fazlasıydı. Bu Pal Sokağı'nın tamamının onuruna yapılmış bir saldırıydı. Bakın, bu söz çok önemli. Neden mi? Çünkü bunu söyleyen Bika, grubun en sakin, en aklı başında, kavga gürültüden hiç hoşlanmayan üyesi. Nemeçek'in başına gelenleri duyduğunda onun bile isyan edip artık bu kadarı da fazla demesi, durumun ne kadar ciddi olduğunun ve savaşın artık kapıda olduğunun en net işaretiydi. Durum bu kadar ciddileşince artık dağınık bir grup olarak hareket edemeyeceklerini anladılar. Karşılarında organize bir düşman vardı ve onlara karşı koyabilmek için tek bir çareleri kalmıştı. Gerçek bir ordu gibi organize olmak. Ve tabii ki her ordunun bir komutana ihtiyacı vardı. İşte onların oyunlarının ne kadar gerçek olduğunun kanıtı bu sahnede yatıyor. Kağıt parçalarına oy pusulaları hazırlıyorlar, oyları bir şapkanın içinde topluyorlar, sayım yapıyorlar. Dışarıdan bir çocuk oyunu gibi gözükse de bu onlar için tam anlamıyla bir devlet meselesiydi. Çünkü seçecekleri başkan onları ya zafere ya da hezimete götürecekti. Ve sonuçlar oldukça net. O sakin ve stratejik çocuk Bilka 11 oyla ezici bir üstünlükle başkan seçiliyor. Fakat bu tablodaki asıl ilginç nokta Bilka'nın zaferi değil. Asıl hikaye o 3 oyu alan Gereyb'de gizli. Bu yenilgi, Gereyb'in içindeki hırsı, kıskançlığını ve Bilka'ya karşı olan rekabetini öyle bir ateşliyor ki, işte bu an hikayenin gidişatını tamamen değiştirecek. Pal Sokağı çocukları daha yeni liderlerini seçmiş, kendi iç düzenlerini kurmaya çalışırken düşman çok daha cüretkar, çok daha şok edici bir hamleyle karşılık verdi. Hem de en beklenmedik anda. Şunu anlamak lazım. Karşılarındaki düşman, yani kırmızı gömleklilerin lideri Feri Aç, sıradan bir sokak kabadayısı değildi. Güçlü, korkusuz ve en önemlisi kendine has bir onur anlayışı olan karizmatik bir liderdi. Ve bu efsanevi lider, Pay Sokağı'nın kalesine, yani alana, güpegündüz hem de tek başına sızma cüretini gösterdi.
Feri Arch sadece oraya girmekle de kalmıyor. Odun yığınlarının tepesine kurdukları kalelerden birine tırmanıyor ve onların o küçük kırmızı yeşil bayrağını çalıyor. Bu bir hırsızlık değil, hayır. Bu, ben sizin en kutsal, en korunaklı yerinize bile tek başıma girebilirim ve siz beni durduramazsınız demenin bir yoluydu. Resmen bir düello davetiyesiydi. İşte savaşın iki komutanı tam olarak böyleydi. Bir tarafta aklıyla, adaletiyle ve stratejisiyle yöneten Başkan Bika, diğer taraftaysa saf gücü, cesareti ve karizmasıyla ordusuna ilham veren savaşçı Feri Aç. Bu, sadece iki çocuk çetesinin savaşı değil, adeta aklın ve kaba kuvvetin, stratejinin ve içgüdünün savaşı olacaktı. Feri Aç'ın bu cüretkar meydan okuması cevapsız kalabilir miydi? Elbette hayır. Başkan Bitika, onurlarını geri almak ve bir misilleme yapmak için çok riskli ama bir o kadar da zekice bir karşı operasyon planladı. Hedef belliydi. Kırmızı gömleklilerin karargahı, yani botanik bahçesi. Bika'nın planı basit ama bir o kadar da cüretkardı. Görev, düşmanın kalbine, karargahına sızmaktı. Ekipte kimler vardı? Kendisi, en yakın arkadaşı Çonakoş ve, evet tahmin ettiniz, yine o küçük Nemeçek. Amaçları bayrağı geri almak değildi, hayır. Amaçları çok daha sembolikti. Oraya girdiklerini kanıtlayan bir iz, bir nevi biz de buradaydık diyen bir kartvizit bırakmak. Bu yolculuk adeta bir gerilim filmi sahnesi gibi. Gece vakti botanik bahçesinin yüksek duvarından atlıyorlar, dikenli çalıların içinden sürünerek ilerliyorlar, her an devriye gezen bekçiye yakalanma tehlikesiyle burun burunalar. Ve bütün bunları kırmızı gömleklilerin gölün ortasındaki adalarına ulaşmak için yapıyorlar. Her adımda risk katlanarak artıyor. Üç kahramanımız tüm bu tehlikeleri atlatıp düşman karargahına sızmayı başardığında, görecekleri ve daha da kötüsü duyacakları şey, savaşın bütün seyrini sonsuza dek değiştirecekti. Çünkü asıl tehlike bekledikleri yerde değildi. Dışarıda değil, kendi içlerindeydi. Adanın kıyısındaki çalılıkların arkasına gizlenip, kırmızı gömleklilerin ateş başındaki toplantısını izlemeye başladılar. Ve o anda, yanan bir fenerin ışığında, düşmanlarının arasında oturan çok ama çok tanıdık bir yüz gördüler. Kendi arkadaşlarından biri, düşmanla birlikte oturuyordu. Duydukları ses, Bika'ya başkanlık seçiminde yenilen Gerebin sesiydi. Kulaklarına inanamıyorlardı. Kendi arkadaşlarından biri, vatanları alanı, kalelerine düşmana satıyordu. Pal sokağına açılan o küçük kapıyı bilerek açık bırakmayı, kırmızı gömleklilere savaşı ve vatanlarını hediye etmeyi teklif ediyordu. Bu artık bir oyun değildi. Bu gerçek bir ihanet. Ve işte hikayenin en çarpıcı, en unutulmaz anlarından biri tam burada yaşanıyor. Düşmanlarının lideri Feri Ağaç, bu alçakça ihanet teklifini kesin bir dille reddediyor. Biz alanı alacaksak, diyor, bunu bir savaşla, erkek gibi dövüşerek yapacağız, hileyle değil. Düşünebiliyor musunuz? Düşmanları kendi hain arkadaşlarından çok daha onurlu çıkıyor. İşte bu soru aslında Pal Sokağı çocuklarının bütün hikayesini özetliyor. İhanet en yakınınızdan gelirken, onur ve adalet en büyük düşmanınızdan gelebiliyorsa, bu çocuklar sadece bir arsa parçası için değil, aynı zamanda bu karmaşık ahlaki değerler için de savaşmak zorundaydılar.